kõige kaugemad või kõige lähemad või jõua otsa keelimine. Kui me oma tervituskontserdiks valmis paneme tantsijaid, ka veel pisut rääkida, mis siis täna toimub. Et hästi suur rõõm on teid kõiki siin näha. Ei osanudki tegelikult oodata, et teid tõesti nii palju tuleb, et üle hulga hajama ei ole selle platsi peal korraga nii suurt rahvamassi näinud. Aga räägin teile siis, et praegu toimub siis väikene tervituskontsert, siis hakkame peale oma estraadi ja laulu kavadega, vahepeal toimub siis toitlustamine ja samal ajal on ka töötoad, nii et ma loodan, et me saame täna niimoodi mõnusalt ja sõbralikult selle asja küll lahendatud, kuigi meid on palju, siis jagame ennast niimoodi mõnusalt ära, kes töötubadesse, kes sööma, et ärme siis korraga selliseid väga suuri masse ja trobikondasid nendesse erinevatesse kohtadesse tekita, et aega on, päev on mõnus ja saate siin vestelda omavahel sõbralikult rääkida, tutvuda, et selles mõttes võtke asja hästi mõnusalt ja rahulikult. Kena päeva teile ja tere tulemast Imaverre!
Aitäh! Ma ei mine ära, tule siia. Et ei pääse sa selle ilusa kodulauluga niisama lihtsalt minema, et kodus üks väga tähtis asi on ka leib ja sinul on siit Eistvere leib on sulle selline, et ilmselt sa ei ole seda isegi proovinud veel, et täna on, see on sulle kingituseks. Aitäh teile! Aga järgmisena tuleb meil lavale Imavere rahvatantsurühm Pillerbäkad. Nad tantsivad meile kaks tantsu ja esimene tants on Simmani polka ja teine on vana hea Kaera Jaan. Juhendaja on aga neil hoopiski Inga Väli.
nui karga välja kaema, oi sellise palavaga on seda raske tantsida. Inga, Inga, kus sa oled? Inga, tule siia. Inga, kene, selle palavaga on see leivapäts kindlasti väga hea, väga ilus etendus oli, aitäh sulle. Aga selle lõbusa tantsubloki juurde tuleb nüüd üks tähtis kõne. Lavale astub Imavere vallavanem Jüri Elma. No tere kõigile. Ma arvan, et para jooga on meie tänane päev pihta hakanud. Ma arvan, et kui vaadata nüüd seda seltskonda, kes siia kogunud on, siis on see ilmselt inimeste grupp, kes Eesti riigis ei vähene, pigem suureneb ja seab Eesti riigile paraja väljakutse. Ja ma arvan, et annab samas meile võimaluse tulevikus väga aktiivselt Eesti elu mõjutada. Me peame olema terved, me peame olema valmis aktiivselt ühiskonna elus osalema, nii nagu te täna siia päevale kõik tulnud olete. Ja kui meil anti võimalus valida seda üritus siin aastate jooksul, siis sõltuvalt ilma oludest valisime selle aasta. Ja näete, et see valimine läks meil igates täkke. Ja ma omalt poolt soovin, et tänane päev on teil hästi, hästi tore, et te kohtute väga paljude oma sõpradega, et õpite siit ühteist jälle midagi, mida siian ei ole nagu oma silmaga näinud või kogenud, et eluterve õppe, see jääb meid saatma kogu elu. Olge mõnusad ja nautige seda Imavere kaunist piimadusmuuseumi parki. Aitäh! Ja sellega jätkame enda nii-öelda sõnavõttude kava ja praegu astub teie ette ütleme, üks kõige sõbralikum direktor, keda mina tean, on Eesti Piimandusmuuseumi direktor härra Ats. Armsad daamid ja härrad, lugupeetud memmed ja taadid, mul on väga suur rõõm siiralt tervitada teid siin Piimandusmuuseumi pargis. Mul on väga suur rõõm, et te valisite just selle koha sel aastal selle kokkutuleku läbiviimiseks. Mul on väga hea meel selle üle, et siin pargis on just nimelt need inimesed, kes on meie tegevuse ja meie eesmärkide seisukohalt kõige olulisemad inimesed. Need on need inimesed, kes mäletavad, need inimesed, kes teavad, need inimesed, kes hoolivad ajaloost. Ja ma usun, et ka teie hulgas on palju neid, kes on piimandusega ja piimatööstusega ja piimanduse ajalooga üht, teist või kolmandat pidi kokku puutunud. Nii et kui kellelgi on midagi põnevat meile kunagi rääkida, siis andkage julgelt teada. Ma olen väga rõõmus, et te siin olete. Ma soovin teile ilusat meeleolukat toredat päeva siin muuseumi pargis. Ja enne veel, kui ma oma väikese tervituse lõpetan, tahan ma teile tutvustada meie tänast päevajuhti, kelle nimi on Heiki Aren. Heiki on naabermaakonna, Viljandi maakonna, aga Pilistvere kihelkonna mees. Ja ta ei ole mitte nii sama mees, vaid Heiki on mees, kes kasvatas eelmisel aastal Eestis kõige vägevama viljasaagi ligi 100 sentnerit hektarilt. Vaat see on Eesti rekordi omanik. Heiki, kui palju seda täpselt oli ja mis teraviljaga tegemist oli? Teravili oli tõesti rugis, millest tehakse meie leiblauale ja seda, kui päris täpne ole, siis 9,7 tonni, mulle meeldib ikka tonn öelda, 9,7 tonni hektarilt. Nii, selline vägev mees juhib teil täna siin vägesid. Veelkord ilusat, toredat, kaunist päeva. Muuseum on täna prii, muuseumi külastus on prii, nii et külasta kusinestega muuseumi ja kõike head. Palun siia lavale Järva maavanema Tiina Oraste. Kohale tulnud. Tänane päev on alanud tõepoolest ime ilusalt. Koos paljud teiega läbisime selle
kena ringi siin taga ja Imavere vallavanem Jüri Elram oli minu kõrval ja ma ütlesin, et tegelikult võiksid nad välja kuulutada selle heade mõtete ringiks, sest tõepoolest see ring seal, kaunid puud ümberringi, tekitas väga hea emotsiooni. Kangest oleks tahtnud visata kingad jalast ja tunda seda mõnusat heina oma taldadalla, aga seda ma jõuan kindlasti veel teha. Tänane teie üritus on pühendatud pärandkultuuri aastale. Ja pärandkultuuri aasta on täpselt nüüd poole peal. Pool sellest aastast on läbi ja tehtud on väga-väga palju. Järvama valdades on väga tõsiselt seda võetud ja ma olen käinud väga paljudel nendel ettevõtmistel, ka nendel, kus oleme teiega juba kohtunud. Ja need on olnud väga õpetlikud, nii mulle, nii osaletele, kui ma usun ka teile. Samamoodi täna, kui meie siin teiega peame eakate pärandkultuuri aastale pühendatud ilusat päeva, siis Koeru vallas Salutagusel on lapsed koos, kes peavad folkloori pidu. Enne seda on eelnenud sellele laager. See on sümboolne, ka see ei ole. Et kusagil siin maakonnas ühes nurgas on noored, teises on eakad. Ja mul on hea meel, et noored õpivad ja õpivad endast vanematelt, õpivad teilt, mis ei tähenda muidugi seda, et teil ei oleks huvi ja innustust ka õppida. Sest seda pakutakse meile väga-väga palju ja ma soovingi teile. Palun ikkagi andke oma teadmised, oskused edasi noorematele. Pärandame seda, mis meil anda on ja võtame vastu seda, mida meil veel võimalik vastu on. Aga tänaseks päevaks teile ilusat, toredat päeva. Tundub, et see saab olema üsna huvitav meile kõigile. Sõnavõttusid on meil täna päris palju ja ma paluksin lavale Järvamaa Omavalitsuste Liidu Kaido Ivask. Tere päevast, head suvepäevadest osavõtjad. Järvamaa Omavalitsuste nimel on mul hea öelda, et te olete olnud väga head kaasalööjad kõikides omavalitsustes. Te olete olnud tänasel pärimusaastal just olnud edumeelsed selles osas, et kui üks märksõna on olnud side põlgkondade vahel, siis olete teie need, kes on alati olnud head ja tublid eestvedajad. Ma soovin teile tänaseks vägevaid suvepäevi, et neid kunagi ei ununeks. Ja omavalitsuste nimel tahan öelda veel seda, et Järvamaa pensionäride koondis on olnud omavalitsusliidule hea ja aktiivne partner ja nii see asi peabki olema. Ja selleks, et see koostöö oleks edaspidi veel parem ja side veel tugevam, tahaksin üle anda proua Mare Veermale ühe väikse sümboolse kingituse Jolli poolt, et me alati üksteisel meeles oleksime. Ilusaid suvepäevi! Ruus Ergma. Kallid daamid ja härrad, tutvustan ennast ka, et teaks, kellega tegemist on. Mina olen Eesti Pensionäride Töönduste Liidu juhatuse esimees. Tervitan teid täna teie pidupäeva puhul ja ma näen, et vana jumal on ka oma käega ülge pand ja kindlustanud teile ilusa päeva. No minul on isiklikult väga hea meel siin olla, sellepärast, et ma olen siit samast lähedalt pärit, Koigist nimelt. Ja ma olen omal ajal siin päris palju pidul käinud. Nii et võib öelda, et minu mälestused Imaverest on väga kenad. Mind alati paneb imestama see, et kus teie naised küll võtate selle tarmukuse ja energia seda elulaeva siit elust läbi lootsida. Viimased aastad on olnud Euroopas päris kõvad tõmbetuuled ja kõik see on mõjutunud ka meie elu. Paar nädalat tagasi saime siin teada, et ostujõult oleme siis nüüd
saanud Euroopa Liidus tagantpoolt auhinnalise kolmanda koha. Isegi Läti ja Leedu elanike ostujõud on meist suurem. Et vaatamata sellele, et riigi rahandus on meil korras, ei ole euro toonud meie õuele sugugi seda õnne. Tahaksin tuletada veel seda meelde, et lähtudes siin kohaliku vallavanema sõnavõtust, et meie eakad peaksid nagu rohkem mõju avaldama üldisele poliitikale, siis tahaks öelda veel seda, et tänavune aasta ongi märgiline selle poolest, et toimuvad kohaliku omavalitsuse volikogude valimised. Nii et Eesti Pensionäride Ühenduste Liidu hüüdlause on see, et igasse volikogusse vähemalt üks pensionär. Ja teine soov, mis me tahaks näha, et iga kohaliku omavalitsuse juurde moodustataks pensionäridest nõukogu. Lääne-Euroopas on see täiesti tavaline ja Soomes on isegi niivisi, et seal on seadusandlikult see kehtestatud, et kohalik omavalitsus on sellele pensionäri nõukogule lausa aruande kohustuslik. Nii et kui juba kohalik vallavanem küsimus üles tõsti, siis tahaks öelda, et olge siis hästi aktiivsed. Eesti Pensionäride Ühenduste Liit kavatseb korraldada rea seminare, kus siis spetsialistid annavad nõu, kuidas siis ennem valimisi ja valimiskampaania ajal terad sõkaldest eraldada. Igal juhul soovin teile tänaseks head peotuju ja ilust suve. Ja juba põgusalt oli ka valimistest juttu, nii et ma palun siia IRL esindaja Kaia Iva. Tere hea kokkutuleku rahvas! Me saame siin ühes või teises vallas igal suvel teiega kokku. Tore on näha, et tulijaid on ikka, ühel korral rohkem, teisel vähem. Tavaliselt on ilm teid hoidnud ja alati on hoidnud teid kohalik rahvas, kohalik omavalitsus, kes seda üritust on aidanud korraldada. Ma loodan, et teie jaks ei rauge ja ma väga loodan, et korraldajate raks ei rauge. Suur tänu! Eakate üritust korraldamast juhatusel, kes näeb vaeva selleks, et raha saada, et saada toetajaid, et rääkida läbi omavalitsusega ning panna kokku kava. Nii et loodan, et see koostöö erinevate osapoolte vahel sama kenasti jätkub. Sel aastal räägib suvine kokkutulek pärandist, pärandikandjast. Pärandil on olnud looja, pärandil on vaja ka selle edasi andjat, edasi kandjat ja selle nautijat, vaatajat, sellega tutvujat. Teie saate olla igas rollis. Saate olla selle pärandi edasi andjaks, aga ka uue pärandi loojaks. Järvamaa on rikas paik, nii nagu maavanemgi rääkis. Siin on kaunid kohad, toredad kultuurisündmused. Võtke neist osa, nautige. Võtke kaasa lapselapsed, näidake neilegi. See kõik on seda väärt. Teile soovin tänaseks päevaks jaksu ja vastupidamist, osalemist kõiges, mis siin täna on pakutud ja veel kord teie juhtidele jõudu jaksu järgmiseks aastaks jälle. Aitäh teile, edu teile! Sotsiaaldemokraate esindab meil Helmet Kütt. Ole kena, tule lavale! Austatud pidulised, öeldakse, et pikk jutt on vilets jutt. Mina olen sündinud ja elan Viljandis ja ma võin öelda, et täna kõlavad nii Järvamaa kui Viljandimaa laulust, tantsust, seeniorite rõõmust. Mul on kurb küll tunnistada mulgina, et Viljandis on täna 23. eakate päevad. Teil 27. aga rõõmustan väga selle üle, et te olete meist nelja korraga ees. Me jõuame kindlasti ka nelja aasta pärast 27. ja siis olete teie juba 31. Ma tahan teid väga tervitada Viljandi pensionäride ühenduste nimel. Ära Illar Saar, kuna ta on ka Mare hea tuttav, siis ütles niimoodi, et alustad täna Järvamaalt ja pärast tuled meile ka. Ma ütlesin, kindlasti jõuan mõlemale. Ja tahan edasi anda teile ka teie omakandi mehe ja minu erakonna juhi Sven Mikseri poolt tervitused. Aga nagu ma ütlesin, pikk jutt on vilets jutt. Soovin peotuju,
soovin teile kordaminekuid ja Marele tahaksin ma üle anda ühe väikese koti, see ei ole see 11 000. See kott sisaldab kullast pliiatsit ja see on selleks, et ta järgmine kord, kui Imavere vallavanem oli nii kena ja muuseumi direktor nii kena, aga raha on ikka natuke vaja ka, et selle kuld pliiatsiga kirjutab ta häid projekte ja järgmine aasta on pidu jälle. Terviseks! Siit tahab tervitada ka Paide abilinnapea ja tema on Janno Lehemets. Tere päevast ja tere tulemast Imaverre. Täna on 27. Järvamaa pensioneri koondise suvepäevad, aga mina olen juba oma mõtetega aasta tulevikus, ehk 2014. aasta suvel ja tahan öelda teile, et tere tulemast järgmisel aastal pensionäride koondise suvepäevadele Paidesse, Eestimaa südamesse ja sellel puhul soovin ma proua Mare Veermaale üle anda ühe pildi kaunist Paide raekojast, mida võime sümboolselt nimetada siis kutseks tulla järgmisel aastal Paidesse. Nii et kena peotuju teile täna ja kohtumiseni aasta pärast Paides! Ja tervitame on tulnud ka Jõgeva pensionäridühendus Heino Ilves. Tere päevast teile kallid seniorid ja senioriidad. Rõõm on näha, et nii arukalt on tulnud selle tänasele üritusele siit maakonnast eakaid inimesi, aga kui me need näkku vaatame, siis me oleme kõik ühtemoodi noored. Eks seda soosib kevadine juuniku, aitäh, kevadine juuniku ilm, kaunis päike ja see natukene vihma, mida me aumu oleme oodanud, jõudis ka ükskõppine kohale. Mina esindan siis Jõgeva maakonda ja Jõgeva linna, millise pensionäritööenduste esimees on mul au olla juba mitmendat aastat. Aga teie Järvamaa ühendustega on me väga ligidased sugemed olnud. Ja peab ütlema, et ka mõni päev tagasi olin ma oma linna eakatega teil külas, külastasin teie vaatamisväärsusi nii Türil kui ka Paides ja on väga meeldiv. Meie ei saa võistelda oma maakonnas nende väärtustega, sest me oleme suhteliselt noor maakond ja ega me linnagi ei saa vanaks pidada, kuigi me juba kolmveerand sajandit oma linna nime omistamisest tähistasime alles käesoleval aastal. Aga kõike seda ei hakka ma pikalt teile rääkida. Nagu eelkõnelejad juba ongi rääkinud, ma soovin teile kaunist tänast pidupäeva jätku, kauneid suve ilmu ja tugevat ettevõtmist, tahtmist ja tervist järgmisteks sellisteks kenadeks pidudeks. Aga proua Marele ma tahaks üle anda need, mida on kirja pandud meie maakonnas, mida on kirja pandud meie piltidega näitavad meie linna 75. Ja teil on võimalus tema juures ka teiega tutvuda. Aga kõike meeldivad ja tervitusid teile kõigi meie maakonna, linna ja pensionäride nimel. Aitäh! Kui keegi soovib veel sõna võtta, siis palun tõstke käsi püsti ja öelge kõva ajalaga, et tahan rääkida siit püüne päält. Üks härrasmees tõuseb sinises. Tervitab, tervitab naabreid, ei ole midagi.